Bab tentang makruh meletakkan tangan di pinggang, yakni bertolak pinggang sewaktu solat. Bab tentang makruh meletakkan tangan di pinggang, yakni bertolak pinggang sewaktu solat. Wa bihi ilaihi qala hadatsana an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam naha 'anil hasri fi shalah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam melarang seseorang untuk bertolak pinggang sewaktu solat. Riwayat Bukhari dan Muslim. Hadza di antara makruh-makruhnya salat tadi mengangkat mendahului imam atau terlambat daripada imam pun juga makruh. Imam rukuk dia masih berdiri. Imam i'tidal baru dia pergi rukuk. Faham tu? Imam pergi sujud dia masih berdiri. Imam bangun dari sujud baru dia pergi sujud. Bila ini dilakukan tanpa sebab, bila satu rukun menjadi makruh, bila dua rukun ke depan daripada imam atau terlambat daripada imam, khususnya rukun yang panjang akan menyebabkan batalnya solat makmum. Nah, batalnya solat makmum. Di antara makruh-makruhnya solat adalah orang solat meletakkan tangannya al-khasirah pada pinggangnya macam ni. Hadza makruh, meletakkan tangan pada bahagian pinggang. Bab tentang makruh solat di dekat makanan atau menahan diri dari buang air dan kentut. Bab tentang makruh solat di dekat makanan atau menahan diri dari buang air dan kentut. Wabihi ilaihi qala haddatsana an Aisyah radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul la salata bihadrati ta'amin wa la huwa yudafi'uhu al-akhbathani rawahu Muslim. Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, tidaklah sempurna solat di dekat makanan dan tidaklah sempurna pula solatnya orang yang menahan diri daripada buang air dan kentut. Riwayat Muslim. Naam, hadza di antara makruh-makruhnya salat ya. Tadi mendahului imam atau lambat daripada imam atau meletakkan tangan pada pinggang. Di antara makruh-makruhnya salat bila salat dalam keadaan lapar dan makanan dihidangkan di hadapan karena mengganggu khusyuk, sehingga fokus bukan kepada salat, akhirnya kepada makanan. Atau makruh salat dalam keadaan dia menahan buang air kecil dan buang air besar, itu pun karena mengganggu khusyuk, karena dia akan terfikir untuk segera pergi ke bilik air. Makruh salat bila berhadapan dengan hal-hal yang boleh menarik perhatian, atau cermin, nanti solat depan cermin kita tengok fokus kepada wajahnya, itu juga mengalihkan kepada khusyuk. Oleh sebab itu kenapa dalam solat di bahagian mihrab tidak digalakkan untuk banyak lukisan-lukisan atau hal-hal yang boleh mengganggu mata dan fokus ketika imam menjadi imam dalam solat. Tujuannya adalah untuk meraih khusyuk ketika salat. Apa saja yang boleh mengganggu khusyuk, maka ianya hendaklah diselesaikan dahulu. Kalau dalam keadaan lapar, makan dulu. Kecuali kalau dia makan menyebabkan waktu salat habis, maka dia kena mendahulukan salat tersebut. Nah, gerak. Bab tentang larangan melihat ke atas waktu salat. Bab tentang larangan melihat ke atas waktu salat. Wabihi ilaihi qala haddatsana an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila samai fi salatihim fashtadda qawluhu fi dhalika hatta qala la yantahunna an dhalika aw la tukhtafanna absaruhum. Rawahu Bukhari. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, kenapa masih ada orang-orang yang melihat ke atas sewaktu solat? Beliau bersungguh-sungguh di dalam memberi peringatan sehingga akhirnya beliau bersabda, mereka harus segera menghentikan perbuatannya itu, atau kalau tidak mau menghentikannya, nescaya mata mereka akan disambar. Riwayat Bukhari. Nah, ini di antara makruh-makruhnya salat juga. Ketika salat, pandangan mata ke atas atau ke langit. Sementara adab kita dalam salat, pandangan itu ke bawah, ke tempat sujud. Menunduk ke bawah bukan seperti ini, tetapi yang menunduk itu matanya. Mata itu terpandang ke bawah, bukan kepala tunduk seperti ini. Wajah kepala tetap ke hadapan,
hanya mata fokus ke bawah. Oleh sebab itu sebahagian al-fuqaha mengatakan makruh orang kalau solat memejamkan mata, karena adab dan sunnahnya buka mata tapi melihat kepada tempat sujud. Mungkin orang akan mengatakan kalau buka mata terganggu, tak boleh tak boleh khusyuk. Kalau pejam mata lebih fokus kepada khusyuk. Dalam hal ini latihlah dulu buka mata, tengok tempat sujud untuk khusyuk, berbandingkan kita meninggalkan sunnah untuk melihat ke bawah dengan memejam mata yang tidak disunnahkan, walaupun boleh mendapatkan khusyuk dengan memejam mata. Latih dulu, karena pastinya Nabi mengatakan syariat ini mengatakan sunnah melihat kepada tempat sujud membuka mata, pastinya ada hikmah di situ dan pasti orang itu boleh untuk melakukannya. Oleh sebab itu dilarang untuk mendongak ke atas, baik mendongak kepalanya atau matanya yang melihat ke langit sebagai menghormati atas. Ini adalah tempat yang tinggi dan mulia, tempat yang menunjukkan keagungannya Allah Subhanahu wa taala yang maha tinggi. Oleh sebab itu bila salat menghadap ke tempat sujud atau wajah melihat kepada tempat sujud. Ketika rukuk pun juga sama. Dan al-fuqaha ada mengatakan kecuali dalam tasyahud, dalam tahiyat, maka kita melihat kepada tangan kita. Asyhadu an la ilaha illallah, angkat kita melihat kepada kita punya tangan. Faham tom? Diancam di sini kalau orang menyalahi adab-adab ini, kalau tadi orang yang mendahului imam akan dirubah kepalanya menjadi kepala keledai, di sini disebutkan kalau orang mendongak ke langit maka mungkin akan dihukum dengan kena macam cahaya atau petir kepada matanya yang boleh membutakan, wal iyadu billah. Gerak. Bab tentang makruh menoleh sewaktu solat kecuali ada uzur. Bab tentang makruh menoleh sewaktu solat kecuali ada uzur. Wabihi ilahi qala haddatsana an Aisyah radhiyallahu anha qalat sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam 'anil iltifati fi shalah faqala huwa ikhtilasun yakhtalisuhu asy-syaitanu min salatil 'abdi. Rawahu al-Bukhari. Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, saya menanyakan tentang menoleh di dalam solat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau menjawab, itu adalah suatu curian yang dilakukan oleh syaitan sewaktu seseorang hamba mengerjakan solat. Riwayat Bukhari. Ada di antara hal-hal yang menyebabkan makruhnya salat adalah menoleh ke kanan atau ke kiri tanpa sebab. Kathratul iltifat. Ini banyak menoleh ke kanan dan ke kiri, makruh di dalam salat. Oleh sebab itu, tanda-tandanya khusyuk adalah sukunul a'dha. Tanda-tandanya khusyuk, anggota tubuh badan itu tenang. yakni tak banyak bergerak. Tangan ke, kaki ke, kepala ke. Jangan orang salat bunyikan dia punya leher itu, atau dia main tangannya dibunyikan ketika berada dalam keadaan salat. Tanda khusyuk sukunul a'dha. Walaupun khusyuk itu adalah letaknya di hati, tandanya anggota tubuh badan yang lain itu tenang. Ketika ada seorang salat dan memegang janggutnya seperti ini, kata baginda Rasulullah, law khasha'a qalbuhu la khasha'at jawarihuh. Kalau hati orang itu khusyuk, maka anggota badannya pun juga akan menjadi khusyuk. Maksudnya tenang. Ya, wallahu a'lam.